大家好，瓦嘎巴什么呢？今天我们学习汉语第七册句子和课文第四课。Hari ini kita belajar buku Hanyu ke-7 kalimat dan bacaan bab 4. Kita lihat di 四课 bab 4 judulnya 小鸭子过生日。Artinya, bebek kecil merayakan ulang tahun. Kita lihat bagian 句子 kalimat 第十三页 halaman 13. Untuk kalimat pertama, kedua, dan ketiga menggunakan kata 因为 karena 所以maka atau jadi. Nah, 因为所以 digunakan untuk menyatakan sebab dan akibat. Karena apa? Maka bagaimana? Kita lihat contoh kalimat pertama menggunakan kata 所以. 他病了，所以没来上课。他 dia病了 sakit. Ya, boleh menggunakan kata 生病 atau 病 dia persingkat, dia hanya menggunakan kata 病. Ya, 生病 dan 病 artinya sama, sakit. Le di sini kata bantu. 他病了 dia sakit. 所以 maka 没来上课 tidak datang mengikuti pelajaran. 他病了 所以 没来上课 dia sakit maka tidak datang mengikuti pelajaran.Kita lihat kalimat kedua menggunakan kata 因为. 因为他乱丢垃圾，老师批评了他。因为他乱丢垃圾，老师批评了他。因为 karena他 dia 乱丢 buang sembarangan 垃圾 sampah， 老师 guru 批评了他。Mengkritiknya. Jadi, karena dia membuang sampah sembarangan, guru mengkritiknya atau guru memberitahu dia hal yang dia lakukan adalah salah. Kita lihat kalimat ketiga agak panjang. Bentuk atau pola kalimatnya menggunakan 因为, 所以. Kita lihat 因为天气预报说明天有雨，因为天气预报说明天有雨，因为 karena 天气 cuaca， 天气预报说 menurut ramalan cuaca 明天有雨 besok hujan， 因为天气预报说明天有雨，所以活动取消了，所以 maka活动 kegiatan 取消了 dibatalkan， 所以活动取消了。 Baik, sekarang kita lanjut lihat kalimat keempat, lima dan enam menggunakan kata 还是 atau. 还是 digunakan untuk menanyakan atau menawarkan kepada lawan bicara untuk memilih A atau B.Kita lihat contoh kalimatnya. 你爱吃中餐还是西餐？你爱吃中餐还是西餐？你 kamu ai suka 吃 makan 中餐 masakan Tiongkok 还是 atau 西餐 masakan Barat. Jadi artinya kamu suka makanMasakan Tiongkok atau masakan Barat. Ni ai chi zhong chan hai shi xi chan. Nah, ketika kita bertanya, ni ai chi zhong chan hai shi xi chan? Kalau pilihannya zhong chan, maka dia akan bilang, wo ai chi zhong chan. Kalau pilihannya xi chan, maka dia akan bilang, wo ai chi xi chan.Baik, kita lihat kalimat kelima. 你想去天文馆还是体育馆？
你想去天文馆还是体育馆？你敢不想应应去 pergi 天文馆 planetarium 还是 atau 体育馆 gedung olahraga？ Jadi artinya kamu ingin pergi ke planetarium atau gedung olahraga？ Kalau dia memilih 天文馆 maka dia akan menjawab 我想去天文馆。Kalau dia memilih 体育馆 maka dia akan menjawab我想去体育馆。Kalimat keenam， 你喜欢打羽毛球还是打乒乓球？你喜欢打羽毛球还是打乒乓球？你喜欢，你敢不喜欢 suka 打羽毛球 main bulu tangkis 还是 atau 打乒乓球 main pingpong？ Jadi artinya kamu suka main bulu tangkis atau suka main pingpong？ Ya, kalau dia memilih 打羽毛球 maka dia akan menjawab 我喜欢打羽毛球。 Kalau dia memilih 乒乓球 maka dia akan menjawab 我喜欢打乒乓球。 Baik, itulah contoh-contoh kalimat menggunakan kata 因为、所以 dan 还是。 Jika ada yang kurang jelas atau yang kurang dimengerti, silakan beri pertanyaan di kolom komentar. Baik, sekarang kita lihat bagian kewen di seke, bacaan 44 halaman 14. Perhatikan cara bacanya. Untuk arti sudah saya buat di bawahnya. Jika kurang jelas, boleh tanyakan di kolom komentar. Kita lihat. 小鸭子过生日。今天小鸭子过生日，他家里非常热闹，邻居们送来很多礼物，给小鸭子庆祝生日。蜜蜂送来一罐自己做的蜂蜜，小鸭子高兴地说：“谢谢。”小白兔和小灰兔送来了自己种的白菜，小鸭子感动地说：“谢谢你们。”老鼠自己没有礼物，它偷了一袋大米送给小鸭子，小鸭子摆摆手说：“谢谢，可是我不能要。”老鼠疑惑地问：“你为什么不收我的礼物？是不喜欢还是……”小鸭子说：“因为你的礼物是偷来的，所以我不能收。”好，我们再看一下 ，kita lihat lagi bagian 课文。Perhatikan tulisannya, kita baca sama-sama, ikuti。小鸭子过生日。今天小鸭子过生日，他家里非常热闹，邻居们送来很多礼物，给小鸭子庆祝生日。蜜蜂送来一罐自己做的蜂蜜，小鸭子高兴地说：“谢谢。”小白兔和小灰兔送来了自己种的白菜，小鸭子感动地说：“谢谢你们。”老鼠自己没有礼物，它偷了一袋大米送给小鸭子，小鸭子摆摆手说：“谢谢，可是我不能要。”老鼠疑惑地问：“你为什么不收我的礼物？是不喜欢还是……”小鸭子说：“因为你的礼物是偷来的，所以
我不能收。好，今天的课我们就上到这儿。Baik, hari ini kita belajar sampai sini. Jika ada yang kurang jelas atau yang mau ditanyakan, silakan beri komentarnya di bawah. Sampai jumpa di video berikutnya. 谢谢大家，再见。